Tiga hasoman majelis jemaat. Nah, jadi halani ai arap uhur nami. Ase jalo hita ma panditata on melayani i tongah-tongahta. Hubani nasiam pandita nami. Sonai homa age keluarga. Na parlobei sihol sobuton nami bahwasani nasiam adalah jawaban doa dari pengurus resort ronsi pimpinan majelis jemaat terkhusus saresort on. Halani aha? Halani domu hubani situasi kondisi iarapkon resort pakon pimpinan do ase tambah-tambah pelayan ijon. Halani ai domma ipadas perutusan Sinode Bolon pangindoan on hubani pimpinan pusatta, janah halani pergumulan ai gabe parsahapon homa i tongah-tongah ni Sinode Jemaat ijon ase podas, hanami pe homa bani bulan November memberanikan diri mang-SMS pimpinan pusatta ase itambah sada tenaga pelayan. Jadi jawaban itu ada terista tanggal 1 Januari. Artinya, i Bapa Pandita nami, malas do uhur nami, terbuka do hanami bani kehadiranmu riap hita mangidangi ijon. Sonai homa bani orang tua nami. Malas uhur nami itaruhkon nasiam hasoman nami sahorja, niombah nasiam juak-juak ni Tuhan in hujon. Songon aha na husobut Bapa Inang bani na mangalo-alo nasiam. Idah nasiam ma panditanta on niombah nasiam on sebagai galangan i tongah-tongah ni keluarga nasiam. Ase ambit dong pe na talup ijin do namin ia sebagai anak kegiatan horja i tongah-tongah ni keluarga nasiam. Tapi ijin ma nasiam, age pe lang ijin ia halani horja i tongah-tongah ni kuria in. Harapan nami, hubani nasiam orang tua nami, sehat-sehat ma nasiam, ibagas malas ni uhur. Torap tonggohon nasiam panditanta on, hanami juak-juak ni Tuhan, ronsi haganup kuria ni Tuhan in. Andohar, bani panorang on malas uhurta, itaruhkon nasiam hujon hasoman nami sahorja, atap na piga dokah nari pe ijon anggo mulak nasiam, barita na madear hun Jambi ma padas nasiam hu huta Saribu Dolok Simalungun. Sonai ma das ni sahat nami, pamus nami sehari. Iya. Ya, terima kasih kepada Tuhan. Sonai homa bani nasiam orang tua nami, jemaat GKP Jambi. Sonai homa majelis, pakon pimpinan majelis jemaat. Secara khusus Bapak Pendeta nami, pakon nasiam orang tua nami, na manaruhkon Bapak Pendeta Sipayung hu Resort Jambi on. Domu hubani hadearon i tongah-tongah ni Resort Jambi, bamu pandita nami na domma ijalo hanami Resort Jambi, somal do dengke nami pangalo-aloon tongah-tongah ni jemaat, janah bani panorang on ipamasa hita i GKP Jambi, malas uhur nami janah tarima kasih bani Tuhan. Sonai homa tarima kasih nami hubanta haganupan, boi sita-sita. Ipaluskon nami ma ulos. Lang pala isobutkon nami, tapi ma itandai ham, on ma ragam ni Simalungun. Ya. Na sihol iponting Resort Jambi, iponting GKP Jambi, sonai homa iponting GKP Setengah Tengah, ham Bapak Pandita nami. Artinya ase boi hita sada i tongah-tongah pelayanan i Resort Jambi, sonai homa boi hita sada i tongah-tongah ni hurianta, na laho mamuji pasangapkon Tuhan Naibata. Jadi, ibagas na sihol pontingon nami nasiam, ham Bapak Pandita nami, malas ma uhurmu, on ma tanda ni ase sada hita bagas pelayanan, laho pabolangkon harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni Resort. Ai ma hata nami, dan nasiam pengurus nami, pada sama-sama hubani Bapa Pendeta. Bani kesempatan on tene. Ai sada malas ni uhur do ibahen nami, tene ai ni uhur nami homa malas ni uhur ni orang tua nami tene, selaku na matoras nami ijon. Bapa inang hita haganupan, adong sada umpasa mangkatahon, anggo borhat ma nini hu juma lopah, ulang lupa mamboan indahan, halani domma hita marjumpah, dear ni uhur hita lobei marsitandahan. Jadi goranku, ai ma Pendeta John Muliaman Sipayung, inang na manubuhkon boru Purba Tambak, hanami atap pe huta nami i Huta Saing. Jadi agak mirip do homa goranku pakon pandudi parhuta Saing ai. Ia John Eliaman, parhuta Saing do homa ai, au John Muliaman, agak mirip. Ase pe anggo mandoding, ya, 12-6 lah. Nah, itu. Jadi hanami opat marsanina tinubuh ni orang tua nami, dua naboru, dua dalahi, hanami ma sianggian yang paling kecil, janah hanami na homa, au na mana lape marhajabuan, lape marumah tangga, anggo abang kakak domma marumah tangga tene. Janah tarima kasih, pangarapan nami sasuai hubani tonggonta homa ni tene, Bapa Pandita, pengurus resort, pakon haganupan ijon jemaat, pimpinan, totap do ipangidohon hanami hubani nasiam, halani orang tua nami on holi, dalam waktu dekat mulak ma sidea hu huta, halani lang tartarikkon sidea horjani i huta. Mardingat terus sidea pe horjani tene. Jadi lang tarbaen lang ma ni mulak homa memang, halani dong dope siurusan. Jadi nasiam ma orang tua nami ijon. Pangarapan nami selaku orang tua nami nasiam, ase pardulihon nasiam ma au sebagai niombah ni nasiam ijon tene. Tapi adong salah lepak songon na isobutkan nami sanggah penyambutan, pinsang nasiam hanami, ulang parlobei patugah nasiam bani halak na legan, tapi parlobei patugah nasiam hubakku. Ai ma hata nangkin hubakku, janah satonggo hita, andohar pangidaion nami holobian ni ari on lambin dear, tapi marsangap Tuhan, janah lambin rarat hatani i tongah-tongah ni kuriani, lambin tambah na marhaporsayaon hubani tene. Ai ma mungkin hata humbanami, Bapa inang hita haganupan, anggo perkenalanta, mungkin boi dope holobian ni ari on, tarima kasih ma. Jadi paondosan ai ma hubani orang tua nami halani laho marsangap hubani ia. Terima kasih bani Tuhan, terima kasih bani tonggoan haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Jadi hanami malas uhur ni hanami selaku orang tua ni pendetata, niombah nami, na ibere nasiam humbani pengurus resort, pasompat nasiam panorang on boi hanami patandahon diri hubani halak kuria. On ma malas ni uhur ni hanami, janah anggo ididah hanami humbani haganup kuria nasiam bapa pakon inang sonai age muda-mudi na adong i resort Jambi on, malas uhur nami. Sonin buei ni nasiam, sabar nasiam paimahon, ase pe dob kaluar kebaktian. On ma malas ni uhur ni hanami, janah pangarapan ni hanami, porsaya do hanami bani harorohan ni panditanta niombahta on, na itempatkon i Kotabaru Resort Jambi on. Hanami selaku humbani orang tua mangindohon hubani hita haganupan atap pe nasiam bapa pakon inang na adong i Resort Jambi on. Hanami mangondoskon, mangelek hubani nasiam. Nasiam ma orang tua ni panditanta on ijon. On ma pangarapan ni hanami, janah anggo hanami doh do homa, janah songon hata ni Nami ma bani roh nami, songon na isobut ni niombahta panai hu lobei-lobei ni hita, anggo adong hahuranganni, tolong nasiam, mangelek hanami ase ajari nasiam, janah anggo adong salah ia, pinsang nasiam, janah sabar ma nasiam mangajari, halani ase pe igoran panitia tarlobih ma hubani nasiam pengurus resort, ultamer na adong i Resort Jambi on, humbani haganup pengurus harian, pakon majelis haganup na adong i Resort Jambi on, sonai age humbani kepengurusan seksi bapa, seksi wanita, seksi pemuda pakon sekolah minggu. Nasiam ma pangarapan ni hanami orang tua, na pagolpahon haganup bani halolean na mandalankon tugas holi niombahta on i resort on. On ma pangindoan nami, sai andohar ma Tuhan na mamasu-masu hita haganupan. Ani anggo hanami lang pala bahati, botoh hanami marsahap hita. Ai dassa na boi ipadas hanami, ase bani hita haganupan, ase tongtong marmulia marsangap goran ni Tuhan i tongah-tongah ni keluargata, sonai i tongah-tongah ni resortta on, ase saling marsiajar-ajaran hita, saling marsitonggohan, ija pe hita marianan, Tuhan ma na mamasu-masu, na mampargogohi, Tuhan na mambere hasehatan bani hita haganupan. Jadi, ai ma ra na boi hatahon hanami. Jadi, ai ma hatahon nami, ase tarima kasih ma hubanta haganupan, janah songon i hanami hubani nasiam na mamandui acara. Ham domma ipangindo hanami selama setahun. Hanami anggo dong kesempatan bani pengurus pimpinan pusat, hanami terus mangindo. Halani naha, huidah nasiam pemuda tiap tahun bertambah 20 orang. Jadi on harus diantisipasi. Jadi huidah i kantor pusat pe haganup resort mangindo. Kembali ke Alkitab ai, mintalah maka kamu akan diberikan. Jadi hanami mangindo terus. Minta tolong pakon Bapak Pandita, pakon inang ibu, ase pangindo ham, Pak. Tambah terus pressure bani pimpinan pusat. Nah, ini pusat kan berebut do ai. Ise kuria na mangindo, tapi dengan alasan benar. Jadi hanami berharap nasiam pemuda boi lebih dohor, boi lebih dapat hikmat, lebih kepada pelayanannya lebih baik. Ya, halani on, Bapa on jarang ma. Jadi ai ma harapan nami, dua dasar pesanku, Bapak Pandita. Nah, pertama harus sehat. Tanpa kesehatan nggak bisa melayani. Ya, kedua tetap belajar. Jangan puas dengan sejenak teologinya, belajar dengan buku-buku. Ai ma mungkin sahat nami, ase lambin mantap ma pelayanan hita haganupan i Resort Jambi. Terima kasih. agat sadari, oke, bodo.